Wel e hecho cu ultimo simannan aki polis ta garando un cantidad di sospechoso acusa di ta envolvi den negoshi ilicito di droga y labamento di placa ta un desaroyo cu e Minister di Husticia ta mira como masha positivo. Maske esey e ta sinti cu e trabounan di preparacion, educacion y cumpramento di ekiponan necesario pa e cuerpo policial cada dia ta dunando mas su frutonan. Mi tin ku bisa tambe ku mi ta sumamente kontento pa mira ku e Ministerio Públiko huntu ku Kuerpo Polisial ta logra di tòg prevení ku nos pais ta wòrdu usa pa hasi tipo di aktividatnan, en todo kaso organisá di krimen ku nos no ta deseá den nos pais i na momento ku bo logra konhuntamente ku ku otro kuerponan i tambe na kaso ku e kuerponan na Europa di hasi loke a tuma lugar e siman ku a pasa kinan, mi ta kere ku nos mag di ta ta kontentu. Sin embargo, bo sa tambe ku awor aki e kaso ta bai start, e persona akinan mester wòrdu presentá dilanti un korte ainda, pues e echo ku nan ta detené e momento akinan nos no a yega ainda na e konklushon i e echo tambe ku nos a konfiská un gran kantidat di di plaka den e kaso kinan tampoko nos yega na e konklushon ainda ku e plaka kinan tur ta bai den man di di hustisia. Sin embargo, nos ta sali di punto di bista ku na momento ku e kaso wòrdu presentá den korte ku esei no ta e kaso. Mi por bisa ku mi ta sumamente satisfecho komo minister di hustisia pa mira e desaroyonan ku tin den nos kuerpo i den nos sistema hudisial i ku nos ta logra mas i mas pa Aktua kontra di krimen i tambe mi ta kere toch ku esnan ku ta mete ku krimen di e forma mas efektivo, esta di saka nan uit pero tambe saka nan operashon for di for di sirkulashon i esei mi ta kere ku meresé tambe for di komunidat un sigur sigur un parti di apresio pa esnan ku ta envolví diariamente i ku ta hinka hopi di nan ora i mi ta kere nan nan bida tambe na disposishon di e komunidat. Separá di e kaso grandi di droga siman pasá, polisnan di RST a logra detené tres komersiante hulandes na Aruba akusá di ta laba plaka. Aki a haña un kònteiner ku 2.8 miyon euro den dje paketá den kahanan di galiña. Wèl, na tur polis di Aruba, Hulanda i Bèlgika a tuma 3.9 miyon euro den beslag. E plaka lo keda Aruba den kuadro di kombatimiento di kriminalidat.